Dzisiaj jesteśmy u mnie w pokoju i przyszedł czas na kolejny blind testing, do którego zainspirowała mnie jedna whisky, mianowicie Macallan 12-letni Sherry Oak Collection. Macallan 12-letni Sherry Oak Cask Collection jest zabutelkowany w 40% i kosztuje przynajmniej 75-80 euro. Co zmotywowało mnie do tego, aby sprawdzić tego Macallana w praktyce, jak się sprawdzi w blind testingu, kiedy będę go porównywał bezpośrednio z 5 innymi wypustami, które również mam 12 lat i były leżakowane w beczkach po sherry. Więc sprawdźmy teraz razem, jak wypadnie ten Macallan w zestawieniu z 5 innymi whisky bezpośrednio i będzie to zestawienie w ciemno. Zapraszam! Witam serdecznie w kolejny piątek. Tutaj Marcin. Tak jak zapowiedziałem na wstępie, jesteśmy u mnie w pokoju i dzisiaj będzie blind testing. Będzie to bezpośrednie starcie w ciemno 6 różnych 12-letnich whisky, które były leżakowane w beczkach po sherry. Zanim jednak dojdziemy do samego blind testingu, będę chciał teraz szybciutko przedstawić wszystkich zawodników. Pierwsza whisky, którą chcę przedstawić, jest to Macallan 12-letni. Jest to whisky, która była leżakowana przez 12 lat w beczkach z amerykańskiego i z europejskiego dębu, ale głównie z europejskiego dębu, po sherry Oloroso. Whisky ta jest zabutelkowana w 40%, ma naturalny kolor. Jeśli chodzi o filtrację na zimno, postawię tutaj po prostu znak zapytania. Jeśli chodzi o cenę, whisky ta kosztuje u mnie pomiędzy 75 a 95 euro. Następna whisky jest to 12-letni Glenturret. Jest to whisky, która jest zabutelkowana w mocy 46,2% alkoholu, która nie była filtrowana na zimno i ma naturalny kolor. Whisky ta była leżakowana w beczkach po sherry Oloroso, ale również i w beczkach po PX-ie. Jeśli chodzi o cenę, jest to druga najdroższa whisky w tym zestawieniu. Glenturret 12 kosztuje u mnie pomiędzy 67 a 75 euro. Następna w tym zestawieniu to Tamdhu 12-letni. Jest to whisky, która również była leżakowana przez 12 lat w beczkach po sherry Oloroso. Tamdhu jest zabutelkowany w mocy 43% alkoholu, ma naturalny kolor, odnośnie filtracji na zimno po prostu postawię w tym miejscu znak zapytania. Jeśli chodzi o cenę, ta whisky kosztuje u mnie od 45 euro wzwyż. Następna whisky jest to Glengoyne 12-letni. Jest to whisky, która jest zabutelkowana w mocy 43% alkoholu, która ma naturalny kolor. Jeśli chodzi o filtrację na zimno, postawię tutaj znak zapytania. Jeśli chodzi o dojrzewanie, ta whisky była leżakowana zarówno w beczkach po bourbonie z amerykańskiego dębu, jak i w beczkach po sherry Oloroso z dębu europejskiego. Jest to jedyna whisky w tym zestawieniu, która jednocześnie w swoim wettingu ma zarówno i sherry, i ex-bourbon. Jeśli chodzi o cenę, to tą whisky można kupić u mnie już od 37 euro. Następna whisky jest to Glenfarclas 12-letni. Whisky zabutelkowana w mocy 43%. Whisky ta ma naturalny kolor. Odnośnie filtracji na zimno zostawię tutaj znak zapytania. Jeśli chodzi o maturację, whisky ta była leżakowana w beczkach po sherry Oloroso. Jeśli chodzi o cenę, za tą whisky trzeba zapłacić u mnie od 43 euro wzwyż. No i ostatnia, 6. whisky w tym zestawieniu, jest to 12-letni Tomatin Sherry Oak. Jest to taki mały bonusik, dobrałem tą whisky na sam koniec, tak aby po prostu było 6 whisky w tym zestawieniu. Whisky ta jest zabutelkowana w mocy 40% i według producentów nie ma filtracji na zimno i ma naturalny kolor. Jeśli chodzi o cenę, jest to najtańsza whisky w tym zestawieniu. Można ją u mnie kupić już od 36 euro. Oczywiście również i ta whisky miała swoją maturację 12-letnią w beczkach po sherry Oloroso. Czyli szybciutko tylko podsumuję. Jeśli popatrzymy teraz na wiek, wszystkie 6 wypustów ma 12 lat. Jeśli popatrzymy teraz na wetting, na maturację, to 4 wypusty z tego zestawu miały pełną 12-letnią maturację tylko i wyłącznie w beczkach po sherry Oloroso. Wyjątkiem jest Glengoyne, gdzie mamy zarówno ex-bourbon, jak i ex-sherry, i Glenturret, gdzie w wettingu mamy również jakiś udział beczek po sherry PX. Jeśli teraz popatrzymy na moc alkoholu, najmocniejszy jest tutaj Glenturret, 46,2% alkoholu, najsłabszy jest Tomatin, 40% i Macallan 40%. Reszta wypustów jest zabutelkowana w mocy 43% ABV. Jeśli chodzi o ceny, najdroższy w tym zestawieniu jest Macallan, pomiędzy 75 a 95 euro. Drugi najdroższy jest Glenturret 12-letni, pomiędzy 67 a 75 euro. Potem jest dość spora przepaść i mamy whisky, które kosztują pomiędzy 40 a 45 euro. W
tym blind testingu będę chciał sprawdzić, jak pachną i smakują te whisky, jak podchodzi mi Macallan na tle tych innych 5 wypustów, jak się ma cena do jakości. Oczywiście będę również na koniec spróbował odgadnąć, jaka whisky jest w jakim kieliszku, ale to nie jest moim głównym celem. Moim głównym celem dzisiaj jest sprawdzić, jak wypadnie ta najdroższa whisky w tym zestawieniu, czyli Macallan 12-letni, który kosztuje 75-95 euro. Jak on się zachowa w tym blind testingu? Czy cena i jakość się zgadza? A może ten blind testing wyłoni jakiegoś innego zwycięzcę i być może znajdziemy jakąś lepszą, tańszą alternatywę dla Macallana 12-letniego. Teraz tylko króciutko chciałbym powiedzieć, jaki będzie dalszy przebieg tego filmu. Ci z Was, którzy oglądają moje filmy i oglądacie filmy z mojego kanału i znacie moje blind testingi, wiecie już o co chodzi. Więc mam tutaj przygotowanych 6 kieliszków, pustych kieliszków. Na każdym z tych kieliszków mamy taką naklejkę z numerkiem, mam nadzieję, że to widać, to jest akurat 1. 6 tak ponumerowanych kieliszków stoi tutaj przygotowanych, jak i również naklejki z numerkami od 1 do 6, które później użyje moja żona, naklejając na dno butelki danej whisky. Ja za chwileczkę opuszczę ten pokój, ale zanim do tego dojdzie, zrobię kamerę nieostrą, to na życzenie mojej żony, zestawię te skrzyneczki razem, potem wyjdzie moja żona i randomowo będzie nalewać whisky do ponumerowanych kieliszków. Wy będziecie to cały czas widzieć tutaj na kamerze, nawet jeśli nie będzie ostrości, rozpoznacie te butelki, jak i również później w postprodukcji nad każdym z tych kieliszków umieszczę małą miniaturkę, tak, że od początku będziecie wiedzieć, jaka whisky jest w danym kieliszku. Ja tego nie będę wiedział, ja będę testował i smakował te whisky zupełnie w ciemno, potem na koniec postaram się odgadnąć, ale to nie jest moim głównym celem, ale postaram się odgadnąć, jaka whisky jest w danym kieliszku i podam swoje typy i na sam koniec będziemy odsłaniać, ile trafiłem, ile nie. Wy od samego początku będziecie wiedzieć, czy dobrze typuję, czy nie. Ja przekonam się o tym dopiero na koniec, kiedy odkryjemy wszystkie karty. Dobrze, dość gadania, przejdźmy do strony praktycznej. Jedną rzecz chciałbym jeszcze nadmienić, że od teraz ten film, no może nie od teraz, od momentu, kiedy potem wejdę do pokoju, ten film będzie w jednym cięciu. Aby ten film potem nie był długi, będę ten film przyspieszał. Czasami wygłuszę, jak będą jakieś niepotrzebne odgłosy, na przykład będę czyścił nos czy coś takiego, albo robił malutki, krótki resecik, ale wszystko będzie, że tak powiem, w jednym ciągu. Dobrze. Zrobimy kamerę nieostrą. Zsuwam te skrzyneczki razem. Ja opuszczam ten pokój. Za chwileczkę do tego pokoju przyjdzie moja żona i randomowo porozlewa te whisky do 6 kieliszków. Do zobaczenia za chwilę. Jestem z powrotem. Rozsunę chociaż troszeczkę te skrzynki, abym mógł znowu zrobić ostrość. Dobrze, jestem. Dajcie mi chwileczkę, żebym to wszystko poogarniał. Dobrze. Wezmę swój zeszyt. Zeszyt jest z taką tabelką, którą przygotowałem sobie wcześniej. W tabelce mamy cyferki od 1 do 6. Zrobiłem sobie parę punktów. Mogę szybko powiedzieć, jakie to są punkty. To znaczy pierwsze wąchanie, pierwszy niuch, taką szybką rundę zrobię, po prostu blitzkrieg i zobaczę,
co mi mój nos podpowie, co gdzie jest. Tak dla pierwszej orientacji. Później będę oczywiście robił nosing i na nosingu będę przyznawał punkty, to znaczy gwiazdki od 1 do 5, w zależności od tego, jak ta whisky mi podchodzi, i jednocześnie będę robił sobie notatki po tym dogłębszym nosingu, jaka whisky jest w którym kieliszku. Potem zrobię to samo przy testingu, kiedy będę tych whisky kosztował. Również przyznam im gwiazdki i napiszę sobie moje typy, która whisky gdzie jest. Co mamy dalej? Oczywiście później postaram się dodać te gwiazdki, te punkty i powiedzieć, w jakiej kolejności, przepraszam, muszę się napić wody. Po prostu przedstawię swoją kolejność od najlepszej do najgorszej, od 1 do 6 i na sam koniec podam moje typy, która whisky jest w którym kieliszku. No dobra, tak szybko objaśniłem tą tabelę. W międzyczasie będę robił resety albo takie przerwy jak w tym momencie, kiedy musiałem się troszeczkę napić wody. Będę te momenty przyspieszał, tak aby ten film nie był za długi, o ile to w ogóle możliwe, żeby ten film nie był za długi. No dobra, dość tego gadania. To po prostu pierwsza runda. No tu mam zagwozdkę. Dobra. Jeśli chodzi o dwójkę, no to 2 i 6 w tym zestawieniu, jak na razie, tam mam najwięcej znaków zapytania, a najwięcej mam przy 2. Dobra. Pierwsze moje typy są tutaj zapisane. Teraz przejdę do nosingu. I właśnie 2, 4 i 6. Dlaczego 2 i 6? Bo są najdelikatniejsze i najbardziej uniwersalne w tym zestawieniu. Ale mam wrażenie jednak, że więcej sherry czuję w 6, a w 5 mam takie akcenty i jasno owocowe. Niemniej muszę powiedzieć, że ta 2 może jest delikatnie na nosie, nie jest zbyt intensywnie, ale jest fajnie, Czwórka. Znaczy, myślę, że już wiem, co to jest za whisky. Ale muszę powiedzieć, że na nosie jest intensywniejsza niż 2 i 6. Ale ma takie bardzo leciutkie, ale ma takie nuty siarkowe.
Myślę, że mi wybaczycie, że nie będę teraz mówił przy nosingu, że wszędzie czuję Sherry Oloroso i jakie owoce tam wyczuwam. Po prostu będę się teraz tylko i wyłącznie koncentrował na różnicach. No muszę powiedzieć, ta jest bardzo przyjemna. Jest taka z jednej strony spokojna, z drugiej strony jednak jest intensywna i ma taki lekko kwaśnawy, lekko siarkowy akcent. No typowałbym, jeśli mogę już teraz to powiedzieć, na tomatina tutaj. No to 6 pachnie teraz tak bardziej szlachetnie, bardziej ułożona. Chociaż są również takie momenty, kiedy w zależności od ustawienia kieliszka poczuję również i przyprawy, które pochodzą z dębu. Bardzo fajna, bardzo fajnie ułożona, klasyczna sherry whisky. Ale nie jest tak intensywna na nosie jak 4. Wrócę do tej dwójki. No tutaj wyraźnie, no słuchajcie, tutaj mam wyraźnie takie akcenty, że czuję i coś miodu i nawet bym powiedział, że poza tym sherry czuję tutaj również i słodką gruszkę. Ten dąb jest tutaj, no nie chcę powiedzieć fajniejszy, no albo i tak, no o ile tutaj odczuwam wyraźnie taką ostrość tego dębu, przyprawowość, nie od razu, ale po jakimś czasie, o teraz, dokładnie teraz, to tutaj jest delikatniej. Dobra. Może zrobię jeszcze tak. Czego nie wąchałem? 3 i 5. No tu jest fajnie. Tu jest fajnie, tu jest ciekawie. Tu jest trochę inaczej niż w tych 3 poprzednich. Jest tak troszeczkę oldschoolowo. Jest tak troszeczkę, nie wiem, no lekko brudno. Nie wiem, czuję jakiś taki zakurzony kredens przy okazji, kredens, szafkę. Mam wrażenie, że tutaj mam najwięcej takich klimatów samej whisky. Tutaj czuję, że mam sherry, oczywiście, ale nie tak intensywnie jak w każdym z innych tutaj kieliszków, ale jakby ten destylat jest bardziej podbity, jest bardziej na pierwszym planie niż w innych tych kieliszkach, które już wąchałem. Tu nie jest tak słodko, tu jest bardziej wytrawnie. Również czuję ten dąb, ale on pomimo tego, że może nie jest agresywny na nosie, ale robi fajne takie tło i dodaje troszkę takiej oleistości, takiej ciężkości. No muszę powiedzieć, że ta whisky mi się podoba w kategorii whisky.
O ile wcześniej zapisałem sobie prawie ze 100% pewnością, że wiem, co jest w tym kieliszku, no to w tym momencie zgłupiałem. Tu jest delikatniej. Powiedziałbym, że jest tak kremowo, ale jest tak czysto. Nie wiem, no nie chcę powiedzieć prawie, że sterylnie, ale mam wrażenie, że tu jest tak zero-jedynkowo i czysto. Tu mam przeciwieństwo szóstki. A tutaj jest fajnie. Mam oczywiście czerwone owoce, ale też i troszeczkę jaśniejszych owoców, minimalnie. I są tam takie nuty, które odnalazłbym i w tomatinie. Już walę ze 100% pewnością, nie, że tu jest tomatin. No wy już to wiecie, ja przekonam się o tym na koniec. Kurczę, no, ale teraz on ma też podobne klimaty. Powiem tak, ta whisky piątka ma coś z szóstki, ale ma też coś w sobie z czwórki. I w tej chwili ta moja pewność odnośnie czwórki spadła przynajmniej na 70%. Kurczę, ta pachnie fajnie. Dobra. Jedynka. No nie wiem, co jest z kamerą. Nie umiem mi złapać ostrości. Poczekajcie, pobawię się troszeczkę. Dobra. Jeśli chodzi o jedynkę, to jest tutaj najintensywniejszą z whisky. Pięknie, pięknie. To są klimaty, które uwielbiam, ale tutaj czuję i wyraźnie wpływ beczek po PX-ie i tylko jedna whisky w tym zestawieniu miała w ratingu PX. Pięknie, pięknie. Tu są takie szare klimaty, które uwielbiam, które po prostu uwielbiam. Te czerwone owoce, mam czereśnie, mam coś i wiśni, mam czarną czekoladę, znaczy czarną, no gorzką czekoladę, świetne drewno, świetny dąb, taka piwniczka, politura meblowa, ale jest i sporo słodyczy, mam i śliwkę. No tu jest pięknie, no tu jest cudownie. I myślę, że ta whisky w tym zestawieniu jest najintensywniejsza na nosie. No bardzo przyjemnie teraz ta czwórka po tym, w tej kombinacji, kiedy wącham jedynki i przechodzę do czwórki, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. No muszę powiedzieć, że chyba piątka troszeczkę najsłabiej na nosie.
Kurczę. Jaki tutaj klimat. Gdyby tu była Glenallachie, to typowałbym, że mam Glenallachie w kieliszku. Pięknie, pięknie. Tu teraz mam troszeczkę cytrusów, więcej dębu, bardziej odczuwam destylat i alkohol. Dobrze, dwójka. No dobrze, nie będę tego przeciągał. Dam teraz oceny, dam gwiazdki i powiem tak, jedynka dostaje u mnie 5 gwiazdek. Po prostu dla mnie super, świetna whisky. W tym zestawieniu najlepsza, jeśli chodzi o nos. To jest typ whisky, który mi odpowiada. Jasne, że to zestawienie i te oceny są subiektywne. Jeśli chodzi teraz o właśnie dwójka, szóstka i czwórka. No to musiałbym powiedzieć jednak, że whisky numer 6 powiedziałbym tak. One są sobie równe. Ta trójka z szóstką jest sobie równa, ale nie w tej samej kategorii. Tutaj ta whisky bardzo mi się podoba. Bardzo fajnie wyeksponowany jest destylat. Powiedzmy, czuję tutaj więcej whisky niż tylko sherry i dąb, chociaż tego dębu tu jest dość sporo. Nie wiem, jak wyjdzie na języku, ale jest tutaj takie ciekawe. I ona tak, powiedzmy, ta trójka i ta jedynka tak troszeczkę odstają, bo jednak ta jedynka jest bardzo intensywna, mamy PX-a, a tutaj znowu jest tak bardzo whiskaczowo, no nie wiem, jak to powiedzieć, bardzo destylat wyeksponowany. Te cztery są, powiedzmy, że tak na takim samym podobnym poziomie. Już nawet teraz nie wiem, co ostatnio wąchałem. To powiem tak. Dwójka dostanie ode mnie 4 gwiazdki, podoba mi się. Jeśli chodzi o trójkę, dam również 4 gwiazdki na nosie, podoba mi się, ale przez to, że czuję tutaj tak bardziej whisky. Jest tak inaczej i tak fajnie inaczej. Jeśli chodzi o szóstkę, jest najbardziej wygłaskana, jest najbardziej czysta, najbardziej sterylna. No nie wiem, no mam wrażenie, jakby ktoś robił tą whisky w białych rękawiczkach. No nie wiem, jak to powiedzieć. Mam wrażenie, że te powietrze nie ma żadnych zanieczyszczeń tam w tym kieliszku. No nie wiem, jest jakoś tak, wszystko się układa. Ale czy to jest zaleta? Tu jest ciekawie, tu też jest inaczej, takie lekkie, siarkowe nuty, ale muszę powiedzieć, że to jest przyjemne, podoba mi się. No i muszę powiedzieć, że ta whisky, jeśli chodzi o nos, jest najsłabsza i piątce dam tylko 3 gwiazdki. Mam zagwozdkę, co zrobić tutaj, bo najchętniej dałbym i czwórce, i szóstce 4,5 gwiazdki. Ale pytanie, tutaj ta lekka siarkowość, to może być wadą, może być zaletą, jest to sprawa gustu. Myślę, że są osoby, które mogą powiedzieć, że to przeszkadza. Mi akurat dzisiaj to podchodzi.
No dobra, odejmę te pół gwiazdki i dam czwórce 4 gwiazdki, a szóstce dam 4,5 gwiazdki. No trzeba powiedzieć, na nosie wypada świetnie. Nie tak dobrze jak jedynka, ale wypada świetnie. Dobrze, zrobię mały resecik i zacznę kosztować tych whisky. Dobrze, zacznę od dwójki. Jest fajnie, jest przyjemnie, pijalna, bardzo przyjazna whisky. Pierwsze 2 sekundy zrobiłaś taka mała dziura. Już się bałem, że to będzie jakieś rozczarowanie, ale fajnie. Pociągnęła później dalej. Nie jest zbyt intensywnie, ale fajnie. Fajny dąb, fajne przyprawy, mam coś imbiru, mam coś czerwonych owoców, mam coś jasnych owoców. Jest lekko wytrawnie, lekko słodko. Bardzo fajnie teraz na nosie. Powiedziałbym, w porządku whisky. Żadna rewelacja, ale bardzo fajna, pijalna whisky. Tutaj od początku dzieje się coś więcej. Mam troszeczkę więcej sherry i owoców na początku przez 2-3 sekundy, co szybko przemija, i potem taniny, dąb i przyprawy. Jest ok, szału nie ma. To muszę powiedzieć, że dwójka była bardziej łagodna na języku. Może tutaj mam więcej przypraw i troszeczkę więcej miałem owoców, ale było tak, jak gdyby te pierwsze 2 sekundy miałem te owoce, a potem tylko taniny i przyprawy z dębu. Tutaj na początku miałem dziurę, a niech tam, skosztuję. No jest ok, jest ok. Ok. Tu po paru sekundach jest lepiej. Teraz jest fajnie. Jakiś ten początek ma taki słaby. No ale muszę powiedzieć, skosztowałem 2 whisky. Mam sporo dębu na języku. Przepukam sobie jednak teraz już usta. O, tu jest fajnie, ale fajnie się dzieje. W końcu. Bardzo przyjemnie, czerwono-owocowo, bardzo fajna konfitura. Mam troszeczkę przypraw, no jasne, a czemu by nie? Ale wreszcie, to nie jest tak, że mam jakieś 2-3 sekundy, albo tak jak tutaj, dziura i później coś przyszło, a tutaj 2-3 sekundy, a potem tylko taniny i dąb. Świetnie, to jest tutaj spójne. To już mogę powiedzieć, że 5 podchodzi mi na języku bardziej niż 2 i 6. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie 5. I się dzieje, i się dzieje. Na języku dostałem tylko 3 gwiazdki.
Ale tutaj jest o wiele lepiej teraz. Z 2 czy z 6? Nie, z 4. Porównamy z 4. Jest fajnie. Te lekkie akcenty, no nie wiem co z moją kamerą. Widzę, że jakoś nie chcę tej ostrości łapać. Przepraszam za te techniczne problemy. Dobra, jestem z powrotem. Ale co chcę powiedzieć? To jest fajne, to jest przyjemne. Cały czas coś się dzieje. Pierwsza whisky, którą tak mocno odczuwam na podniebieniu. Fajnie rozgrzewa. Być może dlatego, że to jest to 4. łyk. No muszę powiedzieć, że bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Chętnie zestawiłbym ją teraz z 5, żeby zobaczyć, która z tych podchodzi mi bardziej. Powiem tak, jest bardzo fajnie po 5, ale jeśli chodzi o moc, intensywność na języku, 4 jej nie ustępuje. Tu mam taki bardziej czysty, szary klimat, bez jakichś takich, nie wiem jak to powiedzieć, fałszywych nut. No tutaj troszeczkę tej siarki, ale to dodaje takiego uroku. No muszę powiedzieć, że to dodaje tutaj takiego uroku. Dobra, skosztuję jeszcze raz 4 i przejdę do 6. No jest fajnie. Słuchajcie, ta whisky robi wrażenie oleistej, ma substancję. W tym całym zestawieniu tutaj, ja wiem, że tutaj są whisky, co ma 40%, 43%. Jedna jedyna, co ma powyżej 46%. Ale z tych, które dotychczas skosztowałem, jest najgęstsza. Albo przynajmniej tak to odczuwam. Jeśli to jest na serio Tumatin, 40%, może faktycznie nie jest filtrowany na zimno. Dobrze, skosztuję 6. Słabo. Słabo, to znaczy poza dębem, taninami i imbirem i w tej chwili również i pieprzem nie wnosi nic nowego tutaj. Z tej 3 na pewno najsłabsza. Skosztuję jeszcze raz 2. Czy 2 jest na tym samym poziomie, czy lepsza, czy gorsza? Nie ma aż tak dużo tego dębu, tych przypraw, ale na początku prawie, że nie ma nic. Oczywiście, gdybym pił tą whisky solo, ja przypuszczam, co to jest, mam nadzieję, że się nie mylę, to wcale nie jest zła whisky. I muszę powiedzieć, że w tym zestawieniu żadna z tych whisky nie jest zła. Ale inaczej odbieramy te whisky, jak pijemy je solo, inaczej jak pijemy 2-3 dramy różne, a jeszcze inaczej jak 6 i to 6, gdzie każdy z nich miał maturację w Sherry Oloroso, poza jedną i przypuszczam właśnie, że to jest Glengoyne, mogę się mylić.
Fajna, przyjazna, łagodna, fajnie się pije. Absolutnie nie jest tak ostro jak przy 6, ale jak dla mnie za łagodna. Mówić tak po polsku? Za łagodnie, powinienem powiedzieć. Dobrze. 3. Tu jestem teraz ciekawy. Tutaj liczę na fajerwerki teraz. Teraz mam wrażenie, jakbym przechodził przez jakieś stanowiska i skosztowałem już sobie jakieś takie klasyczne sherry whisky i idę na inne stanowisko, gdzie jest zupełnie jak gdyby odrębny dział. Oczywiście też whisky. No ta whisky jest fajna. No to jest fajna whisky. Bardzo fajna whisky. Najbardziej różni się od tych 4. Mogłaby mieć więcej procentowości, ale się dzieje. Fajny klimat. Jest tak inaczej. Jest przeciwieństwem 6, gdzie wszystko jest takie sterylne, wygłaskane. Tutaj mam wrażenie, że jestem gdzieś tak w XIX wieku, początek wieku XX. Troszkę tak industry time. Nie wyczuwam tej funku, ale jest tu coś takiego oldschoolowego. I to mi pasi. No muszę powiedzieć, to mi jak najbardziej pasi. Bardzo fajna whisky. Z tą nie będę ją porównywał. Z tą nie ma sensu, żebym ją porównywał. Ale z tymi 2 chętnie. 1 zostawiłem sobie na deser. No i powiem Wam, że ta zaczyna w końcu fajnie pachnieć. No, 5 się może okazać czarnym koniem. Fajnie, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Obie whisky bardzo mi smakują, chociaż to są 2 różne kategorie. Głównym tematem tego blind testingu jest Macallan. Są 2 miejsca, gdzie on może być, albo na 2, albo na 6, ale bardziej skłaniam się ku 6, chyba że to jest 5, ale przypuszczam raczej, że nie. Nie wiem, czy trafiłem, czy nie trafiłem, ale to nie jest teraz najważniejsze. I chodzi o to, Macallan, który kosztuje 80-90 euro, jak wypada w tym zestawieniu. No i muszę powiedzieć, kurczę, że ta whisky jest świetna. Ta jest bliższa, jeśli chodzi o styl Macallana. Na nosie troszeczkę na początku nie domagała. Teraz nadgania, smakowo świetnie. Tutaj po prostu świetna whisky, Nie wiem, od razu się czuję, jakbym oglądał jakiś taki film w starym kinie. Nie wiem, przenoszę się tak troszeczkę ileś tam lat do tyłu. Bardzo mi to pasuje. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Bardzo mi się podoba ta whisky na języku i ta. Skosztuję sobie teraz 4. No ta whisky jest bardzo charakterystyczna. No. Wracam do moich 100%, że tu jest tomatin. Kurczę, fajnie. Te 3 whisky, 3, 4, 5,
Bardzo fajne whisky, bardzo fajne whisky. Co jest ciekawe, każda z nich ma troszeczkę inny styl. O ile piątka przypomina troszkę szóstkę, o ile dwójka przypomina troszkę szóstkę i myślę, że te trzy są sobie bliższe, ale jeśli bym wziął te trzy, mam 3 sherry whisky, 12-letnie whisky i każda z nich jest inna i każda z nich jest fajna. Musimy wziąć pod uwagę cenę i jakość. Jeszcze nie odkrywam kart, jeszcze nie mówię, co myślę jest w jakim kieliszku, wy już to wiecie. Dobra, pora na deser. No słuchajcie, ktoś kiedyś w komentarzu napisał mi, że troszeczkę nie fair są moje blind testingi. No może tak ktoś nie napisał, przepraszam. Może nie napisał, że nie fair, ale że powinienem sobie kupić kolorowe kieliszki. Powiem szczerze, że zamierzam to zrobić, ale jak popatrzałem na cenę, troszkę kosztują. Jeśli mam wydać 60-70 euro za 6 kieliszków, które są kolorowe, to wolę sobie kupić whisky. Ale może w przyszłości to zrobię, bo w tym wypadku trzeba powiedzieć, o ile te 5 whisky mniej więcej mają podobny kolor, ta whisky wyróżnia się znacząco. Ale gdybym nawet miał ciemny kieliszek, ta whisky wyraźnie jest intensywniejsza i to jest jedyna whisky, gdzie czuję PX-a. To jest jedyna whisky, gdzie czuję tyle owoców. Nie ma o czym gadać. Mógłbym się pomylić, gdyby tu był Glenallachie, może, ale w tym zestawieniu ja przypuszczam, że to będzie Glenturret 12-letni. No dobra, skosztuję i potwierdzę. Ja cię smolę. Ludzie, sorry. Ta whisky, moim zdaniem, bije te wszystkie inne whisky tutaj na łeb na szyję. Intensywna, oleista, substancja, świetnie się pije, świetnie beczki. Oczywiście, musicie wziąć pod uwagę, że tu jest sporo beczek. Albo inaczej, te beczki naprawdę odbiły swoje piętno na tej whisky i ja to lubię. Ja to lubię. Tu jest klasa wyżej. Tu jest klasa wyżej. I przypuszczam, że to jest Glenturret 12. Nie wiem, może nie powinienem tej whisky w ogóle brać do tego blind testingu, ale musimy wziąć pod uwagę, że to jest 12-letnia whisky, która jest, jeśli to jest Glenturret, zaraz sprawdzimy. Glenturret wziąłem dlatego, że jest, było nie było, 10, a nawet 20 euro w niektórych układach tańsza niż Macallan. Ma 46,2% alkoholu, nie ma filtracji. To powiem szczerze, jeśli miałbym wydawać za 12 70-90 euro, uważam, że to jest przegięcie, żeby za 12-letnią whisky zabutelkowaną w 400% wydawać tyle pieniędzy, ale gdybym już miał wydawać, Glenturret jest tego wart. Jeśli to jest Glenturret. Niemniej, od razu mówię, słuchajcie, ta whisky dostaje u mnie na języku 5 gwiazdek w tym zestawieniu. To jest whisky, która trafia w mój gust, świetnie, wszystko tutaj gra, a w tym zestawieniu po prostu jest wybitna. W tym zestawieniu to jest wybitna. No chyba nie mogę tak machać rękami, bo zaraz kamera znowu zgubi ostrość. I tu od początku do końca będę mówił, że to jest Glenturret. I od razu Wam mówię, to jest Glenturret. I od razu Wam powiem, sorry, trochę będzie nudno. Ta whisky, nawet nie będę teraz dalej porównywał, bo to nie ma sensu. Nie wiem, może faktycznie nie powinienem tej whisky wziąć do tego zestawienia, ale w tym zestawieniu ta whisky dostaje ode mnie pierwsze miejsce. I ona już jest troszeczkę poza konkursem. Dobra, ja już ją wyłączę. Skoncentruję się teraz na tych 5. Ja przypuszczam, że albo pod 2, albo pod 6 jest Macallan. Przypuszczam Macallan albo Glengoyne. Może się mylę.
Może Macallan jest w piątce, mogę się mylić. Ale będę chciał teraz, niezależnie od tego wszystkiego, skosztować szóstki po jedynce. No jest okej, no. Czego się spodziewać mogłem, nie? Jeśli skosztowałem whisky, która ma 46% i wypiłem coś, co ma 43 albo 40%. Dobra. Myślę, że wiem już wszystko. Mały resecik i wracam. Zrobię tak, że będę teraz przyznawał gwiazdki na języku i nie ma sensu, żebym teraz mówił, co myślę, że jest w jakimś kieliszku na języku czy na nosie osobno, bo moje typy, że tak powiem, od początku do końca pozostały te same. Największy problem miałem z dwójką i z szóstką i powiem Wam szczerze, na początku, kiedy powąchałem dwójkę, pomyślałem sobie najpierw, że to jest Tomatin, potem pomyślałem sobie, że to jest Glengoyne i nawet pomyślałem sobie, że to jest Macallan. Im dalej w las obstawałbym, że to jest Glengoyne i ja mówię teraz, że myślę, że dwójka to jest Glengoyne. Dobra, stop Marcin. Najpierw oceny na języku. I tak, dwójka uważam, że jest tutaj najsłabsza. Na takim samym poziomie jest dwójka, jak i szóstka. I dwójka dostanie ode mnie na języku tylko 3, nie, sorry. 2,5 gwiazdki. Nie, dobra, przeginam. 3 gwiazdki. Jeśli chodzi o szóstkę, na języku 3 gwiazdki. Jeśli chodzi... No fajnie, napisałem 3,0. Jeśli chodzi teraz dalej, te 3 whisky. I wszystkie te 3 whisky na języku dostaną ode mnie 4 gwiazdki. I nie będę tego robił teraz matematycznie, bo nie o to teraz biega, żebym pododawał teraz gwiazdki i powiedział, która ma najwięcej gwiazdek. Ostatnio tak robiłem, znaczy nie zrobiłem, ale ostatnio już wprowadziłem gwiazdki przy Kilchomanie, blind testingu. I myślę, że nie o to biega. Jeśli chodzi o drugie, trzecie i czwarte miejsce, musiałbym to rozstrzygnąć pomiędzy tymi, że tak powiem, wypustami. Jeśli chodzi o... Dobra, może od końca. Myślę, że najsłabszy w tym zestawieniu jest dwójka i szóstka, z tym, że szóstka dostała ode mnie 4,5 gwiazdki na nosie, dlatego szóstka zajmie w tym zestawieniu 5. miejsce, dwójka zajmie w tym zestawieniu 6. miejsce i teraz tutaj. No nie wiem jak to ugryźć, Najchętniej dałbym te wszystkie 3 whisky, te 3 whisky ex aequo na drugie miejsce. Najchętniej. Bo każda z nich jest inna i każda z nich jest ciekawa. Fajna kombinacja teraz. Praktycznie mam fajny blend teraz budzi. Słuchajcie, no, będę nudny. Naprawdę, ja bym chciał, żeby i trójka, i czwórka, i piątka wylądowały na podium.
Zrobię tak, że piątka i trójka, nie wiem, czy mogę tak zrobić. No słuchajcie, wybaczcie mi. Piątka i trójka. Drugie miejsce ex aequo. I czwórka, no musiałaby wylądować na czwartym. Nie, czwórkę wyjątkowo damy na trzecie miejsce, po prostu. Zmienimy zasady. Więc tak, jedynka, numer 1 to pierwsze miejsce, drugie miejsce, trójka i piątka, ex aequo, ja wiem, łamię zasady, na trzecim miejscu jest czwórka. Potem mamy szóstkę, moim zdaniem, wiem, była świetna, rewelacyjna na nosie. Znaczy rewelacyjna, słuchajcie, za dużo powiedziane rewelacyjna. W tym zestawieniu po prostu miała coś takiego szlachetnego, takiego czystego, takiego sterylnego. No nie do końca wiem, czy to sterylność to jest zaleta czy wada, ale na języku rozczarowała. Dlatego zajmie 5. miejsce w tym zestawieniu. No i najsłabsza w tym zestawieniu jest dwójka. Niemniej dwójka jest świetna, pijalna i bardzo fajna. Jeśli to jest Glengoyne, co przypuszczam, że jest, to patrząc na cenę, gdzie jest moja kartka z cenami, muszę zaraz ją dopaść, to chyba jest najtańsza whisky w tym zestawieniu. Ona i Tomatin to są najtańsze whisky w tym zestawieniu. Można ją kupić za około 40 euro, 37 euro. Jeśli to jest Glengoyne, jak najbardziej. Ale w tym zestawieniu akurat dwójka wypada moim zdaniem najsłabiej. Jest troszeczkę w klimacie szóstki. Powiedziałbym nawet, że poniekąd dwójka najbardziej przypomina szóstkę, tak samo jak piątka. Piątka nieco słabiej potem, słabiej na nosie, ale na języku super. Naprawdę na języku daje rady. Ja przypuszczam, no dobra, niech powiem co jest. Ja przypuszczam, że piątka to jest Tamdhu. Czwórka to Tomatin. Trójka, moim zdaniem, trójka to Glenfarclas. I szóstka, moim zdaniem, to Macallan. Nie wiem, czy tak jest. Zaraz to sprawdzimy. Poprzesuwam sobie może te kieliszki do przodu i będę odkrywał karty. Dobrze. Tomatin, czwórka. Chili. Ok. Pomyliłem się. Tamdhu szóstka. No to fajnie, zaczynają się emocje. Glengoyne dwójka. Macallan piątka. No to się dzieje. Glenfarclas trójka. No oczywiście. Jak to się mówi, królowa może być tylko jedna. Glenturret jedynka. No to mamy. Sensacje, rewelacje. Moim zdaniem tak. Czyli jednak Macallan to była piątka. Ja byłem przekonany od początku, że Tamdhu to Macallan, że szóstka to Macallan. Na nosie podeszła mi whisky numer 6, poza oczywiście Glenturret, najbardziej. Piątka najsłabiej. Ale piątka nadgoniła na języku. No powiem Wam, cieszę się bardzo.
Cieszę się bardzo z tego blind testingu. Najbardziej cieszę się z tego, że nie odgadłem, gdzie jest Macallan. Naprawdę się cieszę z tego powodu i cieszę się, że pomyliłem ze sobą te dwie whisky. Czyli jednak no, mają coś wspólnego ze sobą. Niemniej Macallan wypada lepiej niż Tamdhu. Na nosie nie, ale na języku tak i zajął, że tak powiem, drugie miejsce. Tak, dobrze mówię? Tak, drugie miejsce. Ex aequo z Glenfarclasem. Dobra, no więc jakie wnioski? No przejdźmy do podsumowania. Po pierwsze, na 6 whisky zgadłem 4, ale to nieważne w tym momencie. Ważne jest to, że nie odgadłem głównego bohatera, czyli Macallana i tu się bardzo cieszę. Uwierzcie mi, że się bardzo cieszę, bo bałem się właśnie, że to jest pierwsza whisky, którą zlokalizuję, a właśnie nie zlokalizowałem. I fajnie. Jeśli chodzi o Macallana, czyli Macallan się obronił w tym zestawieniu, pomimo tego, że ma 40%. Znaczy obronił, no słuchajcie, no nie ma o czym gadać. Glenturret jest lepszy, Tomatin kosztuje poniżej połowy ceny Macallana, a znalazł się również, dobrze mówię, a nie, Tomatin trzecie miejsce, ale powiedzmy sobie, szedł łeb w łeb z Macallanem, a tutaj mamy Glenfarclasa, który kosztuje 40 parę euro, czyli połowę tego co Macallan i jest na podium razem z Macallanem. To jest whisky typu whisky. Co mnie troszkę dziwi, muszę to naprawdę sprawdzić, niech wezmę tę szóstkę. I wezmę tą piątkę. No jest tak. To Tamdhu jest taka bardziej czysta, bardziej sterylna. Pomimo tego, że ma 46%, no ale na nosie jest fajnie, o czym my tu mówimy. No a tutaj Macallan, powiedziałem, że ma też coś wspólnego z czwórką, że ta piątka jest pomiędzy czwórką a szóstką, bo ma coś na nosie z Tamdhu, ale ma też coś na nosie z Tomatina, że takie lekkie kwaśnawe nuty tutaj też wychodziły. No dobra, no nie ma co, już więcej tutaj nic nie dodam. Wyszło jak wyszło, ja jestem bardzo zadowolony. No ale dalej do wniosków. No słuchajcie, myślę, że jedynka poza konkurencją, że to jest bardzo dobra whisky. Jeśli chodzi o Glenturret 12-letni, to ja mam 2025 release. Kosztuje sporo, ale myślę, że ta whisky jak najbardziej jest warta swojej ceny. I ta whisky tutaj jest poza konkurencją. Nie ma o czym gadać. Jeśli chodzi znowu o to zestawienie, to powiem tak, ta trójka, bo przy tej trójce potem zostałem, powiedziałem, że dwójka i piątka najsłabsze. No i nie będę tutaj teraz zmieniał zdania, tak powiedziałem i tak zostanę przy tym. Niemniej Glengoyne, muszę powiedzieć, to jest naprawdę fajna whisky na początek, jako pierwsza whisky, bardzo pijalna, delikatna whisky. No, zajęła tutaj 6. miejsce, no wziąłem ją do zestawienia, no wyszło jak wyszło, ale to nie jest zła whisky. Tutaj znowu, świetnie, jeśli chodzi o Glenfarclasa, ta oldschoolowość, pięknie, podoba mi się to bardzo. Gdyby ta whisky miała 46 albo 48% ABV, byłoby fajniej, byłoby lepiej. Niemniej, no musimy popatrzeć, cena-jakość jak najbardziej się zgadza. Cena-jakość jak najbardziej się zgadza. Macallan. Moim zdaniem cena-jakość nie do końca, moim zdaniem cena-jakość się nie zgadza. Nie widzę sensu wydawać na tą whisky 70, 80 czy 90 euro. Oczywiście to jest jakiś prestiż. Oczywiście James Bond pił Macallana. Oczywiście Macallan jest bardzo uniwersalny. Możemy go dać osobom, które nie piją whisky i przyjmą to chętnie jako prezent. Nawet jeśli nie piją whisky, powiedzą: o, mam Macallana. Nawet jeśli go skosztują, powiedzą: o, jest fajny, idzie nawet pić. Jasne, że tak jest. Nie chcę powiedzieć, że to jest zła whisky, to jest fajna whisky, ale gdyby Macallan kosztował, powiedzmy sobie 45 euro, powiedziałbym, że to jest świetna whisky i nawet w procentowości 40% się broni.
ale absolutnie nie za tą cenę. Pomimo tego, że wskoczyła jeszcze raz na podium, na drugie miejsce, to uważam, że cena i jakość tutaj się nie zgadza. Mam tutaj whisky, które kosztują 40 parę euro, czy nawet o 37 euro, 40 parę euro, 30 parę euro, które aż tak bardzo nie odbiegają od samego Macallana, a kosztują połowę ceny. Macallan, fajna whisky, ale kosztuje dużo za dużo na to, co daje. Jeśli miałbym już wydać kwotę 70 paru euro, to polecam, bez dwóch zdań, Glenturret. I ta whisky jest tego warta, jest warta każdego centa, którego wydam na tą whisky. Naprawdę wydam więcej, ale po pierwsze mam bardzo fajną butelkę, bardzo fajne szkło i świetną zawartość, po prostu świetną zawartość. Dobrze, no nie ma już co przeciągać. Myślę, że powiedziałem wszystko. Myślę, że w podsumowaniu powiedziałem wszystko. Jestem ciekawy Waszego zdania, co Wy myślicie o tym blind testingu, co myślicie o tym zestawieniu, które tutaj mam. Która z tego zestawienia whisky Waszym zdaniem powinna wygrać, albo jeśli robicie takie porównanie, która z tego zestawienia jest najlepsza Waszym zdaniem. No, ja jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że ten blind testing był pomocny. Robiąc film Macallana 12-letniego Sherry Oak Collection, specjalnie nie robiłem żadnego porównania, aby później zostawić tą whisky po prostu w ciemno. Aby zostawić, że tak powiem, wszystkie uprzedzenia na boku i sprawdzić, jak ta whisky wypadnie. No i trzeba powiedzieć, że myślę, że się obroniła. Smakowo na pewno się obroniła tutaj w tym zestawieniu, ponieważ ma 40%, a wskoczyła na podium. Ale dalej będę twierdził jedno. Cena, jakość, moim zdaniem, absolutnie się nie zgadza. Także teraz czekam na Wasze komentarze i mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Dziękuję za to, że jesteście ze mną. Dziękuję za to, że mnie wspieracie. Dziękuję za to, że komentujecie moje filmy, że podbijacie moje filmy i zostawiacie komentarze. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!